Helo pawb a croeso nôl i diwrnod 3 o'r wythnos profiad gwaith rythwyr gyda Cyngor Rhondda Cynon Taff. Gara sydd yma eto, a heddiw y gweithgaredd ni'n mynd i fod yn edrych arno yw archwilio straen. Felly, gallwch chi ffindo'r adnoddau ar gyfer y sesiwn yma ar wefan Wicked. Gobeithio bydd dim problemau fyna. A wedyn, beth eisiau chi wneud yw cam 1 yw i ysgrifennu cwpl o straenau dyddiol gallwch chi profi yn y gweithle. Felly, cwpl o bethau gallwch rhoi straen arnoch chi yn dyddiol i wneud gyda'r gweithle. Okay? Felly, i fi, tri peth mwyaf straenus i fi yw traffig. Dwi'n casau aros mewn traffig ar y ffordd i gwaith, ar y ffordd i cyfarfoddfeydd. Llwyth gwaith, dyddiadau cae, felly gall fod pwysau weithiau i cwrdd y dyddiadau cae os mae llwyth gwaith yn gormod. A trydydd peth yw e-byst. Dwi'n cael e-byst trwy'r dydd, trwy'r nos, felly mae'n achosi straen oherwydd mae gen i ffôn symudol hefyd sydd yn mynd off trwy'r nos, felly e-byst yw'r trydydd peth sy'n achosi lot o straen. A cam 2 wedyn, beth eisiau chi wneud yw i meddwl am strategaethau i reoli'r straen hwn. Felly, y straen cyntaf i fi oedd traffig. Felly, y ffordd o reoli'r straen hwn i fi bydd falle cymryd y tren i gwaith, neu cerdded hyd yn oed os chi'n byw yn digon agos, neu redig beic, os dyna yw'r peth hoffech chi wneud. Felly dyna'r peth dwi'n mynd i defnyddio i reoli'r straen o traffig. Yr ail straen oedd llwyth gwaith a dyddiadau cae. Felly y ffordd o reoli hynna i fi yw i creu dyddiadau'r restr gwirio i gadw'n drefnus a cadw ar ben pob dyddiad cae sydd gen i fi, unrhyw prosiectau sydd gen i fi sy'n mynd i gorffen cyn bo hir. Dwi'n gwybod lle mae nhw, dwi wedi pwysleisio'r rai sydd mwy o bwysig i fi a byddai'n gallu trefnu fy llwyth gwaith i cyd-fynd gyda'r dyddiadau cae yna. A trydydd beth oedd e-byst. Nawr, i fi, rhywbeth bach, ond mae'n effeithiol. Dwi'n sicrhau ar diwedd y dydd, pryd dwi'n gorffen gwaith, dwi'n troi'r laptop off, a'r ffôn off, a dwi ddim yn checio unrhyw device i wneud gyda gwaith wedyn tal y diwrnod nesaf. A dwi jyst yn ffindio bod hwnna'n rhoi cyfle i fi switcho bant o gwaith a just clirio fy mhen yn barod i diwrnod arall wedyn. Felly rhowch cynnig arni, fel dwedais i, mae'r adnoddau i gyd ar gwefan Wicked ar diwrnod 3. A a'r elfen heddiw ni'n edrych ar o'r 5 elfen o iechyd meddwl a lles effeithiol yw i cymryd sylw. A'r awgrym am heddiw yw i stopiwch a cheisiwch gymryd sylw o rhywbeth o'ch cwmpas nad ydych wedi meddwl llawer amdano o'r blaen. Felly tynnwch lun ohono neu ceisiwch ei ddylunio ag ati. Felly cymerwch y cyfle yma jyst i mynd allan a falle mynd am dro neu rhywbeth fel yna a cymerwch sylw o rhywbeth nad ydych chi'n cymryd sylw o fel arfer. Gallwch tynnu lun ar eich ffôn symudol neu dylunio os chi'n hoffi celf. A jyst cymerwch yr amser i canolbwyntio ar rhywbeth nad ydych chi wedi sylweddoli o'r blaen. Mae lot o mynyddoedd o gwmpas Rhondda Cynon Taff, falle dyna'r peth hoffech chi sylw amdano, neu jyst edrych allan o'r ffenestr a gweld pobl yn cerdded heibio, ond jyst cymerwch amser i wneud rhywbeth gwahanol. Okay? Diolch pawb, yna i gweld chi eto y fory.